Obwe manya nanka mbugana omwana bampa akabaruha ngu nakawe. Otenki? Nakabaruha ngu naka Kamuhanda. Kamuhanda? N'owakakuha wenyine? Niwe bagira ngu nkakuhereze. Niwe mbugana yagira ngu nkakuhereze ngu naka Kamuhanda. Kamuhanda niwe yakakuha ninga owakakuha yagira ngu naka Kamuhanda? Owakampa yagira ngu Kamuhanda niwe yakamuha ngu nkakuhe. Nyowe timbe ebirimu okubwereza. Mushutame tukashome twena ninga nkashome nyenka? Nyowe niinyenda kumanya ebyawe, ebi bihoma byawe. Nyowe Nyamwiza ngyendeze kureeba Kamuhanda. Ah! Sebari n'akahanda n'amaani akahanda aku tukuraba twaba turikufutaho amaiso ngu niho ayemereire mbwenu niho naaza kumushanga. Wabura Kamuhanda. Hati kakuru ebaruha nagishoma nagimara ebyabiriho nabireeba kwonka hati waanogira oti nzeyo Kamuhanda ngu antegyereze ku yaaba naze kumureeba ari kuriya akahanda aku tukuraba twaba turikutaho amaizi. Niiwe orikumanya kandi mbwenu eby'abatsigazi n'abaishiki noobimanya. Kandi nibiiba. Hanyuma ngu tokubura kuzayo. Kamuhanda! Kamuhanda! Yoreebi! Ahu orikwenda tugyendane, ahu otakwenda kungambira. Iwe noza kuhareeba tugyende. Waaba nomanya tuhindure aha t-shirt. Mpindure? Aha t-shirt. Iwe nituza ahantu h'ekitiinisa manya. Da. Mbwenu njware t-shirt yangye eriyo ei nkukunda kukira kukinteerera? Aha tokora ngu hati kyaba haki. Kyaba hakiri hati. Haza nashanga bitakugoma. Hati ndiyo na hati ngambira ahu oriyo nonta amazima. Oriyo nonta agahi kwonka tongambira. Nangwa tushabahikayo. Hati nomanya eki orakore? Tushabahikayo tugira. Nomanya eki orakore? Ori aha. Mbe ndi aha? Ori aha kakye. Oh, oh, oh. Ori aho kakye kangye. Iwe ori aho. Muto wangye muramba. Ori aho, ori aho. Iwe guma aho. Wasiiba ota sebo? Nasiiba gye. Amagara shi? Turi aho sebo. Ori kurungi? Tinyine nshonga. Nimuraara muta omuka shi? Omuka turi aho tihaine nshonga. Muri gye muri gye? Turi gye. Itwe turi gye mazima titwine nshonga. Kwonka shi nkubuuze? Mbuuza mazima. Niiwe Kamuhanda? Niinye Kamuhanda. Noomanya n'okumanya? Naareba ngu tokumanya mazima. Hati ka naaba nyizire aho ongambire eki waanonyetera. Ndeeba. Ndeeba naija niinyenda ongambire eki waanonyetera akabangira ngu waanonyeta waanonyetera ki? Eki naaba ninkwetera? Tongambira? Wapi? Hata omukiru yahika wine eki wagamba wagaruka wamureka yagyenda. Konka shi kyojo Mazima kamuhanda nontwaza. Reka boy. Kaboy kitore. Tore ki? Kaboy. Kaboy ne? Nkinumufashe konka numufashe nani? Ninki kaboy? Konka nomamukuruga buri kaboy akagumizamu yatabukira kimwe yagwira. Naye atabukira ogwo mwana mbwenu noje kyamusana. Konka ni waberesere. Ashimwe nkabireta ntani. Gende tumukwate turebe. Kaboy! Kaboy! Kaboy ne? Munzazire mazima nyamwichinga murugaho. Omwishiki? Nyamwiza nyo nkamureka mazima re nkamureka. Nkamureka nyamwiza. Nkamurugaho. Twine shonga kaboy. Konka rye toine shonga. Toine shonga yone. Nkamurugaho mazima tiine shonga. Toine buzibu. Twine shonga. Twine shonga mazima. Mbwenu umwana asabwe nki umwana umunyurusa. Akasha twara wiruka twatakumanya ekyakwiruka. Konka amani makye konka mukama bwenki wampiira amani makye mazima. Abasize kuba kunzoga mazima. Mukama mazima okampa amani makye. Ati nkungu nawe yagenda yantumisaho yanyeta nabona neki yanyetara tinkukireba. Akasikazi nohikaho kubona kareka ko kwetiina ubwo emirimo aha nasigire mingi yokukora haka. Mushaija kwoba Ruhanga wangye. Ati yanyetiire ki? Ngu nyamwiza iza oshanga haka nakokora ogo wanu kutaha amaizi. Urabona akasigo nyowe nayerekyeranye. Omubazi omu mbanza nakora emirimo y'ahaka maze nateeka ahabw'okuba nyine n'enjara. Wizire? Nizire niba nizire. Korukai? Mbona kutebeza kikakuru. Impamvu byaraba amate cyurinyo. Tiya kankoko yanjye. Mbona kakuru. Asa nako kaza kumpandikira baruwa akaza kugikuhereza wari wajangwa ari wagikwa ngo umuhereze. Akasigazi nimpukaho. Nakatandika kwekomba kumwe. Nikimusyo umuntu atakagambire. Ndyaha nakagamba kakoranzya kunu ndebikagamara ntakubura kantira omugongo. Nyora imana tatobwe ngeneze kumbanze nkoko ye. Otakategana uriya tumuntu. Tahine bigambo. Kona nakatina, kona niketina, nakareba najande. Ayi wagogumera ukateka umuntu kuratari. Bacano ndetse nakadeya tuhate tuyetekere cyamushana abo kuba. N'enjara yanduma naterwa umushana. Iwe mumuchi wanje wano muronda hoki? Umuchi wawe? Umwi nyamwiza niwe nimanyise wano wano muronda hoki? Nyamwiza n'umuchi wawe? Mwani muganira kimungambire. Nyamwiza n'umuchi wawe? N'umuchi wanje tokukimanya. Ni urwo munyanyazo n'urwo kweta umuchi wawe? Munyanyoko ryari kutandikana ryari twe mukutumanyiraga mukatwanira bisi. Ukabwe n'abasigaye. Aza nasheka mwa. N'ogu n'umuchi wawe ogu. Munyanyazo n'urwo kweta umuchi wawe? Nomanya nyowe. Nomanya nakubuza nomanya. Omwichi wanje nyamwiza niwo kuza kuzigambaho nakugamba ngo munyanyaza. Munyanyaza n'urwo kweta umuchi wawe. Kamutakushana. Ekikwereka ngo ni munyanyoko niki? Sebo nyowe kindakureka ebyo kunja ngo ni munyanyoko niki byo tinkwenda kumanya. No mushawe. Kamuhanda. Nyamwiza sebo. Ukamuhanda ukabaki. Ogu yayine nyamwiza ogu kureba. Yayine nyamwiza ariyo namuzanira. Ukonga nyowe nomanyiwe. Kuka kamuhanda ukabaki? Aza niwe ndugaho. Yayine Nyamwiza ari bayo. Hati tumunyanya. Munyanya wankaye nakubiyogwa akaba munyanyo. Kamuhanda azibirwe ki? Kamuhanda imico yawe ryahirira. Omushaija yanyekaruza amabanza anyiteshe. Azakukunyitara munyanya. Munyanyo ko bata. Tuko mutumanyire mukutwara no kumushora tanka mukobo bukati. Ni munyanyo ko. Wanyekaruza umurnyo omusigazi rero kandi hatu munyanya zonja ngo kumukora. Kamuhanda haza orengize. Mbitu ndengize ki? Ndengize ki? Bana shikumara akabura ngo mu cece Mwana yanyisere. Yanyekaruza mwa wotarwiwe. Je tutahe kandi ntahe ntahe bati. Nyine kumarira eshonga nawe akangambira buri kimwe tukamucenjiriza n'umubura. Yanyisere nakugira ngo waza kwiza. Sasire mukachogu. Ogogo ogogo watogo wo kureba. Iwaya zekize kwikaziterukaho kacyari gama. Tarhone mwe mazima. Tarhone mwa gwenyine. Wagamba kigambo ki? Na namunyigera ko kata. Namureka. Mwana atobwa atobwa zazargo. Atobwa zazargo. Zazargo hatobwa. Zaiza zatoka. Nubwo kutaragaza tokazo kwata kubaza. Nyowe niza kwanciriho nakuterwa mushana munonge wayazirgo. Ngazo zargo ubuzima. Ona shugo. Ogwobe no kutwarwa nkayina nkayuka. Egikaniro siyunka. Kanashangana mu Rwanda haruki. Niyo mana yaburwe cyo kugamba na kiye bugambo byambo. Akozoka banze kanyize shunguna kozoka. Kahikona. Akakuwashangana kankayana. Konka akakozo. Nomanya ko kakanda akimu akimuamperize ya baruha. Obonje kamuhanda. Nko kakamuhanda? Nikaka. Ah nga noko njo tukakabire bugambo kasati kakabone byo kunyekaruza. Karaka kwekaruza kanyite kankateka nguni kwa. Akasikaza kina mitingire kakabura nebigambo byo kungambira kora kugira bengi kikareba karazya katkantera omugongo kiyeta kuri omutwe kora kaburwe bigambo. Nabwe nkaka engeri kakaramu nkakizo mukana bwe tinkankiriza ngoze kukashwera. Akashaka baze kanyite. Mukashye kubuze. Kubuze kakuru. Kashokodizo unashanga muno go wanagezo kubaramura weno. Atunorebe ngwayine mama keso. Hatogo. Ogu nuwe yampi nchebka numwe nuwe yampire baroha. Nuwe yambugina kapereze barangu ne akamuhanda. Nango ateresi kuri yabire baro ebarwa kuyabire ryo yogu. Wajura teki. Akukunywa kakanuzire kamuhanda. Niwe mpere zimiho mwana. Wakahurota. Ah, akauka kanura kusinga kanje. Aturuma kamuhanda. Wakaniwe kamuhanda. Kandi nekinkwenda kushaba. Nomanya tukuri nizoba ntakurebere. Izoba rimwe nimba ningureba nko mwaka. Nyini? I really love you. Kandi ninkunda kusinga no kukutekateka. Era neshaji nimpura nkabamarika bakweshongora mutuma nimpura melodies kusinga yokushemeza omunsi egi. Nka promise ngo niwe nonkunda. Nanye ninkunda amazima tokundeba. Anyine love you. Are you sure? Mwana, uri serious? Serious. Tereza ingaro zawe, ndebe mu maisho gawe. Anyine ninkunda kukunda mpaka n'ebiro byona. Nkaye nwakikaba niwe obutwire. Kashate ni wanyereka ngo nonkunda naye nimba nyine kushemeza. Niyo nogira akabwenda karireho. Ekozirwe na no mu mutima. I love you. Konka kona nikareba kaje mazima. Kareba ko mutima akareba. Ah, konka kandi cyo wankore kinaza kucyandika mu byafayo. Kwegende. Kamuhanda. Kamuhanda. Nyamwiza. Nyamwiza. Iwanyu mu kiroto cyanje. Wawe no rota Nyamwiza. Na nyine Nyamwiza ati no wanteganisa. Ndiko mumisho no. No. Ati niki? Nani ndota Nyamwiza ati ndi omuntu murwaririzo bwire. Ndakumubona na nayigwa namufunza mu kiroto wanyama. Kamuhanda. Omuntu murwaririzo bwire bwe nani nayigwa namubonera mu Weremerwa kumubugana ukamugambira. Nantamufunza hati. Nantamufunza nomanya inamwine. Nkakutwara wamwika wabara no kumugambira ekigambo na kimwe. Chanchendo ndeke, chanchendo ndeke no kunyimusa. Nyowe wanyiza no kunyiza. Hati wanofaki. Akamuhanda ni ukuzibyo. Nokurumeza kankurata no kunkurata. Nonyiyo to mu kiroto cy'umuntu wuntwiro bwire ndwaririza. Mazima naza kwetegereza nashanga niyo to kunyendeza. Nanze kubyamo mu njo bundi nkagaruka murongo. Kamuhanda. Yes, nyamwiza. Kandi yabaki.